Frin abrió los ojos y la claridad del cielo la cegó por unos momentos. Estaba tumbada en la arena. Le costaba respirar y le dolía cada centímetro de su cuerpo. Se incorporó como pudo, intentando que su vista se acomodara para enfocar lo que tenía delante de ella. Deseó no haberlo hecho. 3 cuerpos descansaban inconscientes en la arena: Rose, Anon y su madre. Se levantó lo más rápido que pudo sin saber dónde acudir. Se acercó hasta Rose y comprobó que aún seguía respirando, al igual que Anon. Así que corrió los metros que la separaban del cuerpo inmóvil de su madre y cayó de bruces frente a ella. Pero no había nada que hacer. Su madre no respiraba, no tenía pulso. Su madre ya no estaba. Gritó con las manos en su cara, mientras todo su cuerpo rompía en un temblor descontrolado. Estaba mareada y tenía ganas de vomitar. No se había dado cuenta. En ningún momento se percató de que su madre se había lanzado al mar para rescatarla de los remolinos, ni tampoco supo que la mano que la agarró era la de ella. ¿Por qué lo había hecho? La culpa la golpeaba como si las piedras de un acantilado cayeran sobre su cuerpo. Sabía que su madre no había entrado en el mar, al menos desde que ella tenía uso de razón. Siempre lo evitaba, ni tan siquiera mojarse los pies. Muchas veces, cuando Frin era pequeña, le preguntaba que por qué no salía a nadar con ella, y su madre siempre le contestaba que prefería quedarse observándola para asegurarse de que regresaba. Lo que Frin no sabía es que Nun tenía miedo a que el mar la reclamara, a que se cobrara su destino. Su madre sabía que Ivar la había sacado del agua una vez antes de conocerse y que de no haberlo hecho, probablemente hubiera muerto aquel día. Por más que él le dijera que mientras llevara el colgante del ancla estaría a salvo, la idea de que el mar la arrastrara y Frin se quedara sola la paralizaba, presa del terror más absoluto. Y Frin entonces entendió que aquel miedo nunca fue irracional, que el mar estaba esperando la oportunidad de poner el destino otra vez en su lugar, arrebatándole la vida a Nun en el momento en el que ella estuviera dispuesta a sacrificarse por amor, porque el mar sabía que le daría el colgante a Frin, porque el mar siempre supo que el amor de Nun por su hija era más grande que su propia vida, y simplemente tuvo que esperar al momento en que ella decidiera volver al agua. «Esto es lo que has conseguido», dijo la voz de su padre a su espalda. «¿Qué has hecho?», gritó Frin temblando. «¿Por qué la has matado?». «Yo no la he matado, tú lo has hecho, has saltado al mar para salvarte a ti». «Pero la has ahogado tú», gritó con todas sus fuerzas. «La ha ahogado el mar», contestó, y por primera vez su voz pareció quebrarse. «Y yo he perdido al amor de mi vida por tu capricho». «No es un capricho. Amo a Rose y solamente quería marcharme con ella. ¿Por qué no simplemente nos dejaste ir? ¿Por qué provocaste que mi madre se lanzara al agua? Tenía la esperanza de que el mar te los arrebatara», dijo señalando los cuerpos de Anon y Rose, «y no te quedara más remedio que volver. Así ella nunca sentiría la necesidad de cruzar el mar». «Eres un monstruo», sollozó Frin. «Tal vez, pero ahora no te marcharás», dijo rotundamente, con un deje de furia que Frin jamás le había escuchado. «¿Y qué se supone que me queda a mí aquí?», escupió con rabia. «Nada», dijo en voz baja. «Exactamente igual que a mí. No tienes, ni tendrás nada». Frin nunca lo había visto así. Era la primera vez que mostraba algún tipo de emoción. «No puedes arrebatármela, no puedes ahogarla», dijo Frin mirando a Rose, que continuaba inconsciente sobre la arena. «Lleva el ancla en su cuello». «El ancla que debería haber llevado tu madre», dijo con cierta rabia. «Os he sacado del agua porque trataba de salvarla a ella. He interrumpido de nuevo el juicio del mar y señaló el cuerpo sin vida de la mujer que amaba, «es mi castigo. Ahora tendré que vivir con ello, así como tendrás que vivir tú sabiendo que tu madre ha muerto por tu culpa». Frin sintió aquellas palabras clavarse en su pecho. «Si me quedo en este maldito faro, ¿los dejarás vivir?», preguntó Frin, mirando a los cuerpos inconscientes de los 2 hermanos. «Sí, los dejaré vivir», contestó el hombre,
pero hay algunas cosas que tendremos que acordar. Sabía que todo aquello nacía del más profundo rencor y que Frinn no tenía la culpa de las decisiones de Nun, pero estaba tan destrozado que no le importaba arrasar con todo en aquel momento. Hizo una pausa para reflexionar. Tal vez no pueda hacerla desaparecer, pero no permitiré que Rose regrese aquí. Si intenta llegar a esta playa, haré que se la trague el mar. No puedes hacer eso, te lo repito. Mamá me contó lo del colgante del ancla. Puede que ella no muera, pero ten por seguro que su hijo lo hará. Tal vez consigas que no venga durante su embarazo, pero el resto de su vida. No hay dos anclas que puedan protegerlos a ambos cada vez que pongan un pie en el agua. Aquello congeló a Frinn. No podría permitirlo. Su egoísmo había acabado con la vida de su madre, y simplemente no podía permitir que nadie más muriera por culpa de sus decisiones. Sabía que Rose no se rendiría, que haría todo lo posible por volver a la isla, y que, aunque no lo hiciera mientras estuviera embarazada, lo haría en cuanto naciera el bebé. No podía cargarla con aquello. No podía condenar su existencia a no poder volver al mar sin aquel colgante, ni a que su hijo creciera con el miedo a caer de una barca y nunca jamás regresar a la superficie. No podía mantenerla atada a su destino por no ser capaz de renunciar a ella. Todos debemos hacer sacrificios por amor. El suyo era renunciar a Rose. De acuerdo, pero si no podré volver a verla, necesito que por una vez en tu vida hagas algo por mí. Suspiró. Quiero que me olvide. ¿Estás segura de eso?, preguntó el hombre, de vuelta a su tono neutral. Sí, la conozco, dijo mirándola de nuevo. Sé que no se rendirá y que seguirá tratando de volver a por mí por todos los medios, y no quiero que lo haga, así que necesito que la hagas olvidarme. No puedo hacer que lo que siente por ti desaparezca. Reflexionó durante unos segundos, valorando aquella petición. Pero puedo hacer que sus recuerdos se hundan en el mar. Haz lo que quieras con ellos. Aquello le dolía como brasas en su pecho. Pero consigue que ella no me recuerde. Desvió un momento la mirada. Y no quiero que le pase nada a Non. No tiene la culpa de lo que decidimos Rose y yo. Pero sabe demasiado, apuntó Ivar. Puedo confiar en él, dijo Frinn. Déjalo vivir, puede seguir trabajando para mí. Aún así, tendré que asegurarme de que no interviene entre Rose y tú. Yo me encargaré de que lo cumpla. Frinn se mostraba decidida, pero solamente tenía ganas de llorar. Toda su vida se había hecho pedazos en menos de una hora. En cuanto a ti, continuó Ivar, no puedo perdonarte lo que tus decisiones le han hecho a tu madre, lo que me han hecho a mí, pero acabar contigo mancharía aún más el amor que sentía por ella. Miró al cuerpo sin vida de la mujer. Yo no soy un monstruo, Sarocha. No te equivoques. Amé y amo a tu madre por encima de cualquier cosa, y es por eso que voy a darte un castigo justo. Tendrás 100 años. 100 años en los que no envejecerás, en los que verás pasar día tras día y tras día, mirando este mar que te lo arrebató todo. Te daré 100 años en los que, si consigues que alguien encuentre los recuerdos de tu amor en sus profundidades, serás libre para hacer lo que desees. De lo contrario, pasados esos 100 años, será el amor quien te reclame a ti desde el fondo del mar. ¿Y qué te hace pensar que no saldré de la isla?, preguntó. No podrás. Las normas se aplican igual para ti que para Rose. El mar os reclamará a ambas, pero tú no tienes el colgante, así que sería una sentencia para ti cruzar hasta el pueblo, dijo. Aunque, como ya te he dicho, no soy un monstruo, te daré una oportunidad de buscar tu salvación fuera de aquí. Solamente una. Si tienes suerte y la descendencia de Anon sobrevive contigo estos 100 años, podrás salir en su barco durante el verano de tu último año. Si en 99 años el amor no te encuentra, tal vez en esas fiestas que tanto te gustaban, lo encuentres tú. Frinn no contestó. Estoy siendo generoso. ¿Para qué me darías esa oportunidad? Porque yo una vez la tuve, suspiró, volviendo a mirar al horizonte.
Frin no entendía por qué Ivar simplemente no la ahogaba en el mar, pero supuso que hacerla sufrir era el modo de calmar la rabia que sentía por haber perdido a su madre. Ella misma lo ahogaría a él si pudiera, pero era absurdo pensar en aquello. Pensó durante unos minutos en todo lo que le había dicho, y no era capaz de encontrarle el sentido. Era totalmente imposible salir de aquella situación si Rose la olvidaba, y Anon no podía contarle a nadie dónde estaba ella. La idea de que algún descendiente de Rose se tirara de cabeza al mar para buscar lo que fuera que Ivar iba a guardar allí era simplemente una locura. ¿Y se puede saber cómo encontrará alguien esos recuerdos en el mar? Si tanto dices que os queréis, ese amor debería sobrevivir de alguna manera. Cuando se ama tanto y tan profundamente, ese sentimiento se cuela en las cosas que tocas, se graba en tu sangre y en todo lo que eres. Si ese amor es tan fuerte, sobrevivirá al olvido, pasando del cuerpo de Rose al de ese hijo que espera, y luego, tal vez, ese hijo tenga otro. El amor no desaparece porque no se recuerde. El amor no desaparece ni aunque muramos. Volvió a mirar a la madre de Frin. Te daré la oportunidad de que vuelva a ti, pero tendrá que volver a ti él solo, sin atajos y sin ayuda. ¿Por qué haces esto? ¿Por qué no simplemente me dejas morir aquí encerrada?, preguntó Frin, intentando que su voz no se rompiera. Porque el mar también ha dictado mi sentencia, Sarocha, suspiró. Una eternidad en soledad es mi castigo por haber intentado salvar a tu madre de nuevo. A ti solo te daré 100 años para salvarte, considéralo un regalo. Ni siquiera deseas que eso ocurra, contestó Frin incrédula. No importa lo que yo quiera, importa lo que quiera el mar. Puedes decirle al mar que no necesito 100 años. Sin Rose podría morirme mañana y me daría igual. Ahí es donde está nuestra penitencia, dijo el hombre, con la mirada puesta de nuevo en el horizonte. Ninguno desearíamos seguir viviendo, pero tendremos que hacerlo. Tal vez tú tengas más suerte que yo. Mi amor jamás regresará. No te engañes. Es imposible que eso ocurra, dijo Frin, la voz teñida de dolor. Rose me olvidará, y con ese olvido desapareceré. El amor llega a nosotros de maneras muy peculiares, Sarocha. Piensa que vives en un faro. No hay lugar mejor para ser encontrado por alguien que necesita encontrar una luz. Rebeca se sentía flotar en la oscuridad. El sonido de la tormenta ahora era un eco amortiguado. Sabía que estaba sumergida, pero por alguna razón que no lograba comprender, no necesitaba respirar. Había una luz a su alrededor que no sabía de dónde procedía. Giró y la luz giró con ella, y entonces entendió que aquel resplandor nacía en su cuello. Se llevó la mano a la nuca y acarició el tatuaje del ancla, que parecía vibrar y seguía en aquel extraño relieve que había adquirido antes de llegar al faro por primera vez. Su pecho no estaba lleno de aire, sino de algo que la mantenía viva sin esfuerzo, como si se hubiera convertido en parte del mar. Estaba en calma, con una sensación de plenitud inesperada, sintiendo aquel amor inmenso por Frin abrazarla como la estaba abrazando el agua. Era como si toda su vida la hubiera llevado a aquel momento, como si siempre hubiera estado buscando algo, y ese algo estuviera escondido en el fondo de aquel mar. De pronto, nada parecía importar salvo Frin. Frin, Frin, Frin. Una Frin más joven, tal vez con solo unos pocos años menos que le aniñaban su precioso rostro. Una Frin disfrutando de la feria entre la gente, de la mano de Rose. Una Frin corriendo en la playa para alcanzarla, hasta abrazarla por la espalda y besarla, cuando los últimos rayos de sol se derretían en el mar. Frin con su larga melena negra al viento, riendo hasta quedarse sin aire, pasando el pelo de Rose por detrás de su oreja mientras sus ojos desbordaban fascinación. Era tanto el amor que parecía escaparse por los poros de su piel, que las rodeaba a ambas como un polvo de estrellas suspendido en el aire. Los veranos, los inviernos, las despedidas y los reencuentros, los besos y las lágrimas intentando ahogar la distancia,
sus manos entrelazadas, sus sueños compartidos, sus promesas sin cumplir. Abrió los ojos de pronto y la vio. Frin se acercaba nadando desesperada hasta ella, sumergida bajo las olas enloquecidas y bañada por los tonos azulados y grisáceos del agua. Su pelo blanco ondeaba libre y Becky no pudo sino admirar la belleza que la envolvía. Si antes estaba enamorada de ella, ahora no había un nombre que pudiera abarcar el sentimiento que Becky albergaba en su corazón. No tenía miedo, no había dudas, no había celos, porque aquel sentimiento también era suyo, y era como si la hubieran golpeado 100 años de ese amor. Frin llegó hasta ella y la abrazó bajo el agua. No entendía por qué Rebeca estaba en calma, pero cuando le hizo un gesto para que nadaran a la superficie, la chica negó con la cabeza. Se llevó la mano al cuello, sacó el colgante del ancla y se lo puso a Frin, que la miró con los ojos muy abiertos. Becky podía leerle los labios gritando que no lo hiciera. Pero una vez el colgante descansó sobre el pecho de Frin, la oscuridad envolvió a Becky y la chica desapareció. Frin abrió los ojos lentamente. La sensación de déjà vu la golpeó tan fuerte que se le revolvió el estómago y tuvo que girarse para no tragar la bocanada de agua que le subió por el esófago. No había centímetro en la piel que no le doliera. Le ardían los ojos por llevarlos abiertos bajo el mar. Le escocía la sal en los labios. Le escocía el miedo en el corazón. Se puso de rodillas intentando controlar las náuseas, con un pánico indescriptible a mirar a su alrededor y encontrarse de nuevo un paisaje desolador por culpa de sus malas decisiones. No podría volver a soportar algo así. No habría perdón para ella si eso ocurría. Giró la cabeza y casi se le escapa un grito al ver el cuerpo de Becky tirado en la arena. Se levantó tambaleándose por el esfuerzo de haber nadado hasta ella y corrió lo más rápido que pudo hasta alcanzarla, cayendo de rodillas a su lado. Como si fuera una película de terror repitiéndose en bucle, de nuevo el cuerpo de Frin empezó a temblar de manera descontrolada sin saber qué hacer. Agarró el cuerpo inerte de Rebeca y le dio la vuelta para poner la boca arriba, y se sintió morir cuando vio la palidez de su piel y el tono azulado de sus labios. «No, no, no, no», repetía apartando el pelo de la cara de Becky. «No puede ser, no, no, no puedes morirte, Rebeca», gritó zarandeándola por los hombros. «No te puedes morir, ¿me oyes? Tengo que ser yo la que se muera, no tú». Frin gritaba desesperada con la cabeza sobre el pecho inmóvil de la chica. No localizaba los latidos de su corazón y por un momento deseó arrancarse el suyo para dárselo y poder ver de nuevo sus preciosos ojos marrones. Se incorporó intentando respirar y entonces vio el colgante del ancla balancearse desde su propio cuello. Lo agarró fuerte con una mano. Lloró pensando en cómo su madre murió por habérselo entregado. Y lloró pensando en cómo Becky había muerto también para salvarla a ella. La abrazó tan fuerte como para fundir sus cuerpos en uno, deseando poder perder su entidad física para ser un solo cuerpo con Becky, y así jamás tener que abandonarla. No podía soportarlo. No podía pensar en otra tumba en la colina, en otro recuerdo atroz clavado en su pecho, en otra ausencia desgarradora. «Tú no tenías que salvarme», murmuró, dejando caer de nuevo la cabeza sobre su cuerpo. Los sollozos descontrolados y los gritos de dolor evitaron que Frin escuchara unos pasos que se acercaban por la arena. «Y, sin embargo, lo ha hecho», dijo la voz de Ivar a su espalda. «¿Qué?», dijo Frin, incorporándose sin soltar el cuerpo inerte de Becky, abrazándolo con fuerza contra su pecho. «¿Cómo que me ha salvado? ¿A esto lo llamas salvarme? No quiero vivir sin ella». «Un trato es un trato, Sarocha», dijo el hombre sin alterarse. «Ella ha sido capaz de encontrar tu amor en el fondo del mar». «¿Y de qué me sirve?», lloró la chica desconsolada. «Si ella se muere, ¿de qué me sirve que lo haya encontrado?» «Supongo que no es tan importante que lo haya encontrado, sino el por qué lo ha encontrado ella».
No lo entiendo, dijo secándose las lágrimas con los ojos totalmente enrojecidos. Ella me dio el maldito colgante. No sé qué le dijiste. No sé por qué me daría esto y se dejaría morir. Agarró el ancla con violencia. No sé por qué pensaría que salvarme yo era la mejor opción. Te lo entregó porque ella no necesitaba el colgante para salvarse. ¿Qué quieres decir? No sé cómo se me pudo escapar, dijo pensativo. Tal vez me confié pensando en que Richard me dijo que no tenía hijos. Me cegó el rencor. Creí que el hecho de que tú corrieras el mismo destino que yo era algo justo. Suspiró. Pero supongo que me equivocaba en todo, y Rebeca le ganó la batalla al mar incluso antes de acercarse a la costa. Tal vez no era Richard, ni su padre, ni tan siquiera Rose. Tal vez ella era tu destino, y eso es algo que nunca me planteé. ¿De qué narices estás hablando?, preguntó la chica agotada. El tatuaje, Sarocha. El tatuaje, dijo por fin. Se tatuó lo único que te salvaría, y ni siquiera el mar puede luchar contra eso. Ella grabó en su piel el amor que sentía por ti, incluso sin saber que existías. Una cascada de imágenes se sucedió entonces en la cabeza de Fryn, recordando el momento exacto en el que su corazón dio un salto al ver aquel tatuaje en la chica que tenía delante en la cola del baño y en cómo parecía atraer a Fryn con una fuerza magnética. Recordó sus labios arder la primera vez que los puso sobre la nuca de Becky, recorriendo aquellos trazos de tinta, y casi pudo sentir el sutil relieve de las líneas cada vez que lo acariciaba durante los días que Rebeca pasó con ella en el faro. ¿Y de qué ha servido?, dijo Fryn con la voz temblorosa tras un largo silencio. Ha servido para salvaros, dijo Ivar, mirando a la chica que seguía en los brazos de su hija. Fryn sintió la adrenalina dispararse por sus venas cuando Becky convulsionó contra su cuerpo, girándose para toser el agua que había tragado. La chica cogía bocanadas de aire y el color parecía regresar a sus labios lentamente. Las lágrimas de Fryn caían sobre su pelo mientras la abrazaba contra su pecho. Estaba viva, no sabía cómo, pero Rebeca estaba viva, respirando su aliento caliente sobre la ropa mojada de Fryn. Fryn, murmuró, estás viva. Y tú, dijo, besando su cabeza, Dios mío, tú estás viva. La apretó aún más contra su pecho, intentando calmar el temblor de su propio cuerpo, sintiendo que Becky desaparecería si la soltaba. Vio cómo Ivar caminaba de nuevo hacia ellas, y el miedo volvió a nacer en su estómago. «No le hagas daño», suplicó Fryn, abrazando el cuerpo empapado de Rebeca. «Por favor, me iré contigo, haré lo que quieras, pero por favor, no le hagas daño». «No voy a hacerle daño, Sarocha», dijo el hombre pausadamente. «Nunca fue mi intención, mi labor era clara, esperaría 100 años». aguardando el momento de abrir las puertas del mar a quien fuera digno de salvarte. Y lo hice. Las abrí para que ella pudiera bajar a buscar los recuerdos de tu amor. Y los encontró. Ya no tengo nada más que hacer aquí. Fryn contuvo la respiración durante unos segundos, siendo solamente consciente de los movimientos lentos de Becky acomodándose contra su cuerpo. «¿Y qué pasa ahora?», preguntó Fryn. Un trato es un trato, y Rebeca ha cumplido su parte antes de que venciera el plazo. Fryn no podía creer lo que estaba escuchando. Te dije que no soy un monstruo, Sarocha. Solamente he hecho lo que creía que era justo. Tus decisiones desencadenaron mi soledad, y yo te obligué a acompañarme para comprobar si tú merecías mi mismo destino. El hombre miró hacia el agua. Está claro que el mar no cree que lo merezcas. ¿Y ya está? ¿Se acabó? Has cumplido tu castigo y yo he cumplido mi cometido. Se giró dirigiéndose al agua. Eres libre, Sarocha, dijo mientras se adentraba en el agua para alcanzar su barco. Lo siguió con la mirada mientras se dirigía de nuevo a su barco. Por primera vez su andar parecía pesado y lento, como si realmente ya no tuviera ningún lugar al que ir,
ni tampoco nada a lo que regresar. «¿Qué pasará contigo?», preguntó sin poder contenerse. «Yo por fin podré descansar». Frinn no entendía por qué de pronto se sentía así. Se había pasado 100 años odiando a aquel hombre por haberla privado de lo que más quería en el mundo y, sin embargo, le dolía el corazón al pensar que, de no haber intentado huir, el destino de su madre habría sido otro, y él nunca se hubiera convertido en aquella sombra. Pero no podía seguir atormentándose con aquellos pensamientos. Su madre decidió saltar al agua para salvarla. Ivar decidió rescatarla años atrás, haciendo enfadar al mar. Ella decidió que Rose jamás pudiera recordarla para proteger su vida y la de sus hijos. Y todas aquellas decisiones, una detrás de otra, los habían llevado a todos hasta allí, hasta aquella orilla donde iban a morir las olas y que había visto pasar 100 años de tristeza en los ojos de Frinn, ansiando que un día cualquiera el amor saliera a flote y llegara hasta ella. Desde que el cuerpo de Richard apareciera en la playa y su padre le confirmara que no tenía descendencia, ella asumió que jamás se salvaría, que nadie bajaría al fondo de aquel mar a recuperar su amor. Por eso decidió salir a las fiestas del último año. Por eso se dejó llevar con aquella chica llamada Patricia, porque no tenía nada que perder, no tenía expectativas, ni un plan establecido. Solamente quería volver a sentirse libre antes de que su destino la arrastrara. Ahora, mientras abrazaba a Becky con sus labios sobre la cabeza de la chica, no podía dejar de plantearse si todo lo ocurrido había sido dirigido a conocerla. Si todo era un plan del mar para que Frinn la encontrara en aquel pueblo. Si tal vez decidió hacer olvidar a Rose, enloquecer a Ray y ahogar a Richard para que fuera Rebecca, y solo Rebecca, la que la salvara algún día. Amó a Rose más que a nada en el mundo, pero ese sentimiento había ido cambiando con el paso del tiempo, sobre todo desde el instante en el que Becky apareció. En un primer momento, la culpa le arañaba el pecho, pero entonces Rebecca la besó y el mundo entero tembló bajo sus pies, como si de verdad aquel fuera su destino. Como si el universo la estuviera recompensando por haber perdido el amor de Rose, devolviéndole al amor de su vida. No podía imaginar cómo sería perderla. Lo había experimentado durante 1 minuto escaso, y lo único que quería era arrancarse el corazón. Miró entonces a Ivar, que se dirigía hacia el agua para alcanzar su barco. «Papá», lo detuvo Frinn con una inesperada oleada de empatía sacudiéndole el cuerpo. «Siento que perdieras a mamá por mi culpa». El hombre se detuvo con el agua hasta las rodillas y se giró. «Y yo siento haberle prometido al mar que solamente la amaría a ella», confesó. «Me hubiera gustado poder quererte». Los ojos de Frinn se empañaron mientras abrazaba a Rebecca, que estaba demasiado débil como para mantener los ojos abiertos. «¿Te volveré a ver?» «Tal vez. Eso será decisión del mar. Ya lo sabes. En el vivir flotamos siempre, y en el morir somos esclavos de las mareas». Ivar se montó en su barco y se adentró en el agua. Frinn lo siguió con la mirada hasta que desapareció, y un peso gigantesco se disolvió en su pecho como un castillo de arena arrastrado por las olas. Volvió a besar la cabeza de Rebecca, que, agotada, abrió los ojos y miró por primera vez a Frinn. Eran sus ojos, los mismos que había mirado durante horas esos últimos días, y a la vez eran diferentes. No podía explicarlo con palabras, pero los ojos de Becky parecían contener más vidas. La de Richard, que se pasó toda su existencia buscando su destino en el mar, hasta que el mar se lo llevó. La vida de Ray, que fue castigado con el olvido desde antes de nacer. Y la vida de Rose, la maravillosa, intensa y fugaz vida de Rose. Todas esas vidas, todas esas emociones que se escapaban a través de los ojos humedecidos de Becky. Todos los recuerdos que le fueron arrebatados y hundidos en el fondo del mar, ahora estaban mirando a Frinn con adoración. Le ardía la garganta, y su pecho retumbaba aún sin creerse que Rebecca estaba respirando pegada a su cuerpo.
Tenía miedo de aflojar su agarre por si aquello no era real y, de pronto, Becky se convertía en espuma y la abandonaba con la marea. «Lo siento tanto», susurró Frin. «Dios mío, lo siento tanto, Beck». «Frin», habló la chica con la voz rasgada tras los esfuerzos por toser el agua. «No tenías que haberlo hecho», dijo con sus labios rozando su frente. «No sé qué habría hecho si el mar no te hubiera devuelto. No puedo, yo no puedo existir sin ti». Comenzó a llorar. Rebeca apretó levemente su abrazo, volviendo a cerrar los ojos contra el pecho de la chica, que, incluso completamente empapada por el agua salada, seguía oliendo exactamente como si estuvieran dormidas en su habitación. «Todavía no me puedo creer que lo hayas conseguido», susurró, sabiendo que Becky estaba despierta. «Pero lo has hecho. Has conseguido cumplir el contrato con las malditas condiciones imposibles de mi padre, aunque no sé de qué me sorprendo. Has sido tan cabezota con todo», rió con suavidad. «Por un momento pensé que te atarías a este trozo de tierra y jamás descubrirías la verdad», suspiró. «Para mí hubiera valido, ¿sabes? Estaba lista para morir porque estos 10 días contigo le dieron sentido a los 100 años que había pasado sin ti». Volvió a apretarla entre sus brazos. «Asumí que tenerte había sido mi recompensa por todo lo que había sufrido, porque no podía ponerte en riesgo contándote cosas». Frin se quedó en silencio durante unos segundos y su corazón volvió a dolerle como si alguien lo estrujara. «Heng ya no está, Beck», volvió a susurrar contra su pelo. «Otro igual de cabezota que tú. Es como si Rose y Anon hubieran regresado en vosotros, igual de testarudos, igual de implacables, igual de maravillosos». Sintió como Becky volvía a apretar su abrazo, dándole a entender que la estaba escuchando, intentando consolarla de alguna manera. Sabía que no podría mantener la boca cerrada. Suspiró. «Ojalá y sepa que su sacrificio no ha sido en vano». «Estoy segura de que lo sabe, Frin. Lo único que él deseaba era que te salvaras», susurró Becky. «Ese chico te quería tanto». Abrió los ojos de nuevo para mirarla. «Dios mío, todos te querían tanto». Frin no pudo contener más los ríos de lágrimas que querían escapar de sus ojos y lloró con tanta fuerza que sus sollozos se mezclaron con el sonido de las olas. «Mi amor», dijo Becky, incorporándose despacio hasta abrazarla, sentándose a horcajadas sobre su regazo, pasando los brazos alrededor de su cuello. «Me encantaría que pudieras entrar ahora mismo en mi corazón para comprobar lo muchísimo que te querían», susurró con los labios rozando su mejilla. «Lo enorme que era el amor que Rose sentía por ti. Era tan grande que ni olvidándote dejó de quererte». La abrazó aún más fuerte cuando sintió los espasmos del llanto en la chica. «Respira, Frin, respira. Estoy aquí. Estamos aquí». Esperó unos segundos hasta que sintió cómo la chica se comenzaba a relajar en sus brazos y se separó para mirarla. No pudo evitar llorar cuando se dio cuenta de que el pelo de Frin volvía a lucir negro y brillante. Puso sus manos a los lados de su cara para secarle las lágrimas con los pulgares mientras la acariciaba. «Estamos aquí, Frin», repitió, juntando sus frentes. «Y no pienso volver a marcharme jamás, ¿me oyes? Me da igual si quieres quedarte a vivir en el faro o prefieres perderte en lo más profundo de un bosque para no volver a ver el mar. Jamás me separaré de ti». Frin agarró las manos de Becky entre las suyas, besando sus palmas, tratando de que sus lágrimas dejaran de escapar de sus ojos sin control. «No sé si quiero abandonar el mar», dijo por fin. «Sin él tú nunca hubieras regresado a mí», inspiró profundamente. «Me he pasado 100 años soñando con este momento, Beck. Y yo he pasado 30 años buscándote sin saber siquiera que existías», susurró muy cerca de sus labios. «Siempre supe que me faltaba algo, y ese algo eras tú. Siento que
Siento que todas las decisiones que he tomado en mi vida me han traído aquí. Rozó su nariz con la de Frin, disfrutando de aquella cercanía que por un momento pensó imposible mientras atravesaba el mar. He estado enamorada de ti durante un siglo en el que no he vivido. Frin tembló con los ojos cerrados, sintiendo la cálida respiración de Becky sobre sus labios, siendo consciente de que cada poro de su piel estaba absorbiendo el inmenso amor que la chica desprendía en cada palabra. «Gracias a Dios no moriste en ese accidente», susurró de vuelta. «Creo que hasta eso ocurrió para encontrarte, y lo volvería a pasar si significara llegar hasta aquí. No digas eso, necesito que dejes de estar al borde de la muerte por mí», dijo Frin volviendo a mirarla. Becky rió contra sus labios. «Está bien, pero solo lo haré con una condición», dijo sin separarse ni un centímetro. «No sé si me gustan demasiado los contratos, Beck». «Este sí te gustará», suspiró, mirándola directamente a los ojos. «Tal vez no tenga otros 100 años para ofrecerte, pero no me pondré en riesgo ni un segundo si decides quedarte para siempre conmigo». Frin sonrió, negando levemente con la cabeza. La miró durante unos segundos antes de bajar su mirada hasta los labios de Becky, para después besarlos con una lentitud agónica. Becky correspondió el beso con ternura, enredando sus dedos en el oscuro cabello de Frin y pegándose completamente a su cuerpo empapado tras la lucha con las olas. Frin disfrutó de esos segundos sintiéndose flotar, entendiendo que ahora la vida tenía un nuevo sentido, que ahora ya no tenía que sobrevivir, sino simplemente vivir, y que la mera posibilidad de hacerlo con Rebecca era increíble. Suspiró en mitad de aquel beso, intentando recuperar el aire que se le escapaba preso de la emoción, y miró a los ojos de aquella chica en los que ahora vivían todo un siglo de amor. «Habrán merecido la pena 100 años sin ti, si me queda el resto de la vida contigo». Fin. El agua me trae recuerdos de ti. Tumbaste los monstruos hundidos. Has conquistado la tierra, plantaste bandera, pudiste vencer. Esta batalla librada en el mar, entre las olas buscándome a mí. Has encontrado el camino, cumpliste el destino, salvaste mi piel. Tú tan valiente y yo tan segura de que no merezco vivir en este mar inmenso y oscuro. Mi corazón ha vivido esperando por ti. Han sido 100 años gritando al vacío para que volvieras a mí. Hemos cruzado tormentas, vencido a los miedos, creído morir.